pean midagi küsima. Mis tähes kumisega? Arva. Lõvi. Miks sa seda küsid? Lõvid on. Olge otsa vahes. Astroloog on sulle vist väga tähtis. Üldse mitte. Mitte enda kohti üks asja, mida kõik teine ei tea. Ma olin tõvasti üks klass noorem. Me kohtusime koolimaja trepil. Ma komistasin, ta püüdis mind pinni. Pilgud. Su horoskoop ütleb ka, et täna on lõvidel ebasoodne aeg loominguliseks tegevuseks.